In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, Amen. In huibo ad altare Dei. Iudic ame Deus, et decene causa meam, de gentium sancta abomine iniquo doloso terum. Quieto est Deus, fortitudo mea, quod me repudisti, quod ad crisis ingeridum affligit me inimicum. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et deduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tuum. Et in fluibo ad altare Dei, et edem glitificat iventitum mea. Confitebo tibi incitara Deus, Deus meus, quare trisis anima mea et quare contorpus. Sperandeo, quonimat, confitebo illis, adotare votus me, Deus me. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Et edem glitificat iventitum mea. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteo Deo omnipotenti, beati Mariae, semper virgini, beati Michaeli arcangelo, beati Ioani Baptiste, sanctis apostolis Petrus Paulus, omnibus sanctis et vobis fratres, qui a peccavi nimis, cogitatione verbo et opi, mea culpa, mea maxima culpa. Ideum Deo, beata Mariam, semper virginem, beati Michaeli arcangelo, beati Ioani Baptiste, sanctus apostolus Petrus Paulus, omnes sanctos et vos fratres, ora reprome et dominum Deum nostrum. Miserere tu tui omnipotens Deus, dimisis peccatis tuis, perducate vitam eternam. Amen. Confiteo de omnipotenti, beati Maria semper virgini, beati Michaeli arcangelo, beati Ioani Baptiste, sanctis apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis tibi pater, qui peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Ilia precor beata Mariam semper virginem, beata Michaelem arcangelum, beata Ioani Baptista, sanctus apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctus et te pater, ora pro mea dominum Deum nostrum. Miseria tu vestri omnipotens Deus, et emisis peccatis vestris paducat vos vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericordiam. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et prebstere da vidurinte. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuam de nobis. Domine exaudio orationem meam. Et clamor meus a te venit. Dominus vobis. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vocem iucunditatis annunciate et audiatur, alleluia, annunciate usque ad extremum terre, liberavit Dominus populum suum, alleluia, alleluia. Jubilate Deo omnis terra, psalmum dicite nomini eius, date gloriam laudi eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Vocem iucunditatis annunciate et audiatur, alleluia, annunciate usque ad extremum terre, liberavit Dominus populum suum, alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, Rex Celestis, Deus, Pater Omnipotens, Domine Filii Unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobis. Et cum Spiritu tuo. Deus, aquo bona concta procedunt, largire supplicibus tuis, ut cogitemus te insperante te recte, qui recta sunt, et te gubernante eadem faciamus. Per Dominum nostrum, Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus.
Resta coesumus omnipotens Deus, ut qui inafflictione nostra de tua pietate confidimus, contra adversa omnia tua semper protectione muniam. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue pres evoluisti propitius respice, da ei coesumus verbo et exemplo quibus preies proficere, ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate de Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Iacobi Apostoli, carissimi est tote factores verbi et non auditores tantum, falentes vos met ipsos, cuia, si quis auditor est verbi et non factor, hic comparabitur viro considerandi vultum nativitatis sui in speculo, considerabit enim se et habiit et statim oblitus est, qualis fuerit, quia autem perspexerit in legem perfectam libertatis, et permanserit in ea, non auditor oblivius factus, sed factor operis, hic beatus in factu suo erit, si quis autem putat re se religiosum esse, non refrenans linguam suam, sed seducens cor suum, cuius vana est religio. Religio munda et immaculata apud Deum et Patrem ec est, visitare pupillos et viduas in tribulatione eorum, et immaculatum se custodire ab hoc seculum. Alleluia, alleluia, surrexit Christus et illuxit nobis, quos redemit sanguine suo. Alleluia, exivia Patri et veni mundum, iterum relinquo mundum et vado ad Patrem. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Iohannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, Amen, amen, dico vobis, sicquid petierit Patrem in nomine meo dabit vobis. Usque modo non petistis quid quam in nomine meo. Petite et accipietis, ut gaudium vestrum sit plenum. Ec in proverbiis locutus sum vobis. Venit ora, cum iam non in proverbiis loquar vobis, sed palam de patre annunciabo vobis. In illo die in nomine meo petitis, et non dico vobis, quia ego rogabo patrem de vobis. Ipse enim pater amat vos, quia vos me amastis, et credidistis quia ego ad eo exivi. Exivi a patre et venit mundum, iterum relinquo mundum et vado ad patrem. Digunt ei discipuli eius, ecce nunc palam loqueris et proverbium nullum dicis. Nunc scimus quia scis omnia et non opus est tibi, ut quis te interroget, si in hoc credimus quia ad eo existi. Benedicite gentes Dominum, Deum nostrum et abaudite vocem laudis eius, qui posuit animam meam ad vitam, et non dedit commoveri pedes meus. Benedictus Dominus, qui non amovit deprecationem meam, et misericordiam suam a me. Alleluia.
per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est cum et salutare et quidem Domine omni tempore, sed in hac potissimum die gloriosius predicare, cum pascha nostrum immolatus est Christus. Ipse in inverus est agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostram moriendo destruxit et vitam resurgendo reparavit. Et ideo cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominationibus, cum cui omni militia celesti exercitus, hymnum gloriae tui canibus sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi est terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum, oremus precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati audemus diceri, Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum, pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Confiteo de omnipotenti, beati Maria e Sempre Virgini, beati Michele Arcangelo, beati Ioanni Baptiste, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et tibi pater, qui peccavi nimis cogitationem verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Iria precor beati Maria e Sempre Virgini, beati Michele Arcangelo, beati Ioanni Baptiste, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnes sanctis et te pater, orare pro nos dominum Deo nostrum.
Miseria tu vestri omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris caducat vos vitam eternam. Indulgentia absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi, Domine nascum dignus, dit respectum meum, satan digvervo et senabitur anima mea. Domine nascum dignus, dit respectum meum, satan digvervo et senabitur anima mea. Domine nascum dignus, dit respectum meum, satan digvervo et senabitur anima mea. Cantate Domino, Alleluia. Cantate Domino et benedicite nomen eius. Benenunciate de die in diem, salutare eius.
Alleluia, alleluia. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tribu et nobis domine celestis, mense virtutes exiatis, et desiderare qui recta sunt, et desiderata percipere, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Vota nostra quesumus domine pio favore prosequere, ut dum dona et tua in tribulatione percipimus, de consolatione contra in tuo amore crescamus. Ec nos quesumus domine divini sacramenti percepsio protegat et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tue preis evoluisti, una cum commisso sibi grege sevet semper et muniat, per Dominum nostrum, Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominum vobis. Et cum spiritu tuo. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium sancti evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes caderent per illum. Non erat illi lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Erat lux veraque, illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eumnum coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quod quod autem receperunt eum, delite eis potestatem filius ei filieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii, a te suspiramus, dementes flentes in ac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Ut in ea ficiam et promissionibus Christi. Oremus Deus, evogium nos via virtus populum et clementem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum Beato Iosef, ius punctu ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctimatis ecclesiae precese fundimus, misericors et beninus exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen.
Sancte Michael, Arcangele, defendelus in prelio, contra nequitiam et insidias diaboli est presidium. Imper et ideo, supplices de peccamur, tuque princeps militiae celestis, Satana maliosque, spiritus malignos, qui et pedicenem animacum pavagontur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Jesus sacratissimum. Miserere nobis.